Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tammim bi khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa quwwatil arwahi wa ghizaiha wa ala alihi wa ashabihi bi'adadin kulli ma'lumin lak. Kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di majlis dan di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, selama kita duduk di sini Allah ampuni dosa kita, Allah terima amal ibadah kita, Allah jauhkan kita dari bala dan wabah, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini menjelang azan berkumandang salat fardu Isya, kita akan membahas satu buah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang hadis ini dinukilkan oleh Imam As-Suyuti di dalam kitab Jami'us Shaghir fi ahaditsun basyirun nadhir. Hadis ini riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, periwayat hadis. Hadis ini sahih. Imam Hakim di dalam Mustadraknya, Imam Bukhari dalam kitab Adabul Mufradnya, Imam Baihaqi dalam kitab Syu'bal Iman. Ini hadis sahih. Imam Baihaqi dalam Syu'bal Iman, Imam Bukhari dalam kitab Adabul Mufrad, Imam Hakim dalam Mustadrak, Imam Ahmad di dalam Musnad. Berarti ada 3, ada 4. Imam Baihaqi dalam Syu'bal Iman ada hadis kau. Imam Bukhari dalam kitab beliau Adabul Mufrad. Imam Bukhari itu bukan Sahih Bukhari saja punya beliau. Ada satu lagi kitab namanya Adabul Mufrad. Hadis ini ada di dalam kitab Adabul Mufrad. Kemudian hadis ini juga dinukilkan oleh Imam Ahmad di dalam Musnadnya. Imam Ahmad di dalam Musnad. Apa bunyi hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala, apa cara? Tak boleh kena goyang, tak boleh kena sentuh. Tak disentuh, tak lah hidup je lah dah. Nyenan dah ancak apa nak buruk jadi kalun ni, urang kayu. Lain nak ancak nak buruk je di kalun tu ustaz. Ni dah ustaz ke je nak buruk-buruk aja nanti. Ada ancak apa nak zege. Kadang pengurus kontan. Apa dah? Nak lain nancak, nak lain bunyi-bunyi elok aja.
Dengan buruk. Jadi kau dulu untuk ustaz. Kena betul dia. Alah kain buruk, kain basah juga. Alah buruk payah juga. Itu ni. Apa kata baginda Nabi SAW? Hadis ni sahih. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Min sifatil muslim, sifat seorang muslim. Kalau awak mengaku awak seorang muslim, ada sifat, 3 sifat seorang muslim. Ya. Kalau awak mengaku awak seorang muslim, mestinya awak tahu 3 sifat. 3 sifat seorang muslim. Kalau seorang itu mengaku dirinya muslim, kafa bisifatih, maka sempurna sifat yang 3 ni pada dirinya. Itu kecek Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis Abdullah bin Mas'ud. Hadis sahih. Abdullah bin Mas'ud termasuk sahabat Nabi yang setia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orangnya badannya pendek tapi imannya kuat. Berapa pendeknya? Bayangkan kecek sahabat, kami duduk di lantai bersama-sama. Berdiri Abdullah bin Mas'ud. Lebih tinggi sahabat yang duduk tadi daripada Abdullah bin Mas'ud. Berapa rendahnya Abdullah bin Mas'ud. Duduk sahabat di lantai, Abdullah bin Mas'ud tagak. Lebih tinggi sahabat yang duduk di lantai itu dibanding Abdullah bin Mas'ud dan tagak tadi. Kan parah dia rendahnya. Tapi walaupun orangnya rendah, imannya kuat. Jadi suatu ketika Abdullah bin Mas'ud memanjat sebuah batang kayu, batang pohon, nampak betisnya kecil. Tentu orang keteknya ketek pula betisnya. Kecil pula betisnya. Tertawa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdengar oleh Rasulullah. Kata Nabi, kalian mentertawakan Abdullah bin Mas'ud, betisnya yang kecil itu. Kecil para saham Nabi kepada sahabat, law wazanat, kalau ditimbang betis yang kecil 7 iman kalian, kecil Rasulullah, jauh lebih berat betisnya Abdullah bin Mas'ud. Makanya orangnya kecil tapi imannya kuat. Itulah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Suaranya ancak, suaranya gagah. Maka ahlul Quran di zaman Nabi itu, itulah dia Abdullah bin Mas'ud, Abi Musa Asy'ari, kemudian Ka'ab ibni Zuhair. Itu ahli Al-Quran di zaman Nabi, paling faham tentang Al-Quran. Nah itu dia Abdullah bin Mas'ud. Orangnya rendah, imannya kuat, suaranya rancak, dan inilah yang membunuh Abu Jahal. Yang membunuh Abu Jahal di siapa? Abdullah bin Mas'ud. Jadi ketika waktu di Makkah, Abdullah bin Mas'ud ini berdua mengaji dengan sahabatnya namanya Abdurrahman bin Auf. Nabi laingian kecek Nabi jangan baca Quran di Makkah, karena waktu itu Muslim masih sedikit, tidak banyak beko yang bisa menolong. Beko kalau dibunuh, dianiaya oleh orang kafir Quraisy, tidak ada yang bisa menolong. Ya lah? Akhirnya Abdurrahman bin Auf Abdullah bin Mas'ud nyebranian membaca Quran di muka Ka'bah. Ketika itu orang kafir masih banyak di Makkah. Quran, baca Quran dengan suara yang lantang, suaranya yang indah. Banyak orang datang. Memang Abdullah bin Mas'ud kok indah suaranya. Burung yang sedang tabang aja mencari sampai ingguknya supaya mendengarkan keindahannya suara Abdullah bin Mas'ud. Baca Quranlah Abdullah bin Mas'ud dengan Abdurrahman bin Auf. Orang ramai, tambah lama. Jadi kata Abu Jahal, "Man, siapa itu? Ada apa itu? Kenapa orang berkumpul-kumpul di dekat Ka'bah? Mengapa kalian?" Jadi kata salah seorang, "Fihi fulan yaqra'u syai'." Ada si anu tu yang membaca puisi, dia kata sakunya Quran tu puisi. Sanu tu ada yang membaca pantun. Ditengok siapa? Rupanya Abdurrahman bin Auf dengan Abdullah bin Mas'ud. Dek Abdullah bin Mas'ud ko badannya ketek, orangnya ketek, ibu hati orang mazhab inyo.
Panjangnya tangannya, ada orangnya tendang, ada orangnya tempelang, ada orangnya jewer telinga. Tapi Abdurrahman bin Auf nyopotong kedua telinganya ko di Abu Jahal. Hukuman diseret, dianiaya, bahkan akan dibunuh Abdurrahman bin Auf. Akhirnya cuma dipotong telinga Abdurrahman bin Auf. Jadi Abdurrahman bin Auf tu nak ada telinga tu, kena potong. Yang memotong Abu Jahal. Kenapa? Karena membaca Al-Quran di dekat Kaabah. Umat Muslim ada bisa menolong leh. Kalau orang Islam belum banyak waktu tu leh. Umat Islam tak bisa membantu karena masih belum banyak Muslim ketika itu. Walhasil bagaimana? Dah Nabi kecil, Nabi lambu ingian kecil Rasulullah. Jangan dibaca Quran di Makkah karena kafir Quraisy lebih dominannya di Makkah. Jangan kecil Rasulullah. Tapi sahabat pun membaca. Nah, perjalanan lama perjalanan, paslah ketika sampai terjadi hijrahlah Nabi ke Madinah. Sahabat pun hijrah ke Madinah. Sahabat hijrah ke Madinah, Nabi hijrah ke Madinah, sahabat pun ikut. Terjadilah perang. Ketika di perang itu Abu Jahal ikut dalam perang itu. Ikut Abu Jahal. Target Abdullah bin Mas'ud nya harus membayi telinga Abdurrahman bin Auf kepada Abu Jahal. Itu namanya kisos. Telinga bayi telinga, nyawa bayinya nyawa, itu kisos namanya. Dalam Islam memang seperti itu. Tidak pendendam namanya Ustaz. Tidak, memang itu ketentuan Allah Ta'ala. Telinga bayi telinga, gigi bayi gigi, bunuh nyawa bayar dengan nyawa. Bismillah, perang. Dicari dalam perang tu Abu Jahal tidak dapat. Dicari tidak nampak Abu Jahal. Akhirnya beranikanlah di Abdullah bin Mas'ud masuk ke kemah tempat istirahatnya Abu Jahal. Abu Jahal kok bagak. Badannya gadang. Orangnya lihai memainkan pedang, lihai berkuda, lihai berkelahi. Nampak Abu Jahal di dalam kemah tempat istirahatnya orang kafir Quraisy. Masuklah Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud, mengapa engkau yang mengapa datang ke sini? Kata Abu Jahal ke Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud, saat tuluk, aku datang ke sini, aku nak membunuh engkau. Kata Abu Jahal, wak engkau ciuk kau membunuh dan puluhnya. Kalau bahasa gini, berkacau lah orang lunya. Nak bisa membunuh dan lo. Kata Abu Jahal kepada Abdullah bin Mas'ud. Diremehkanlah di Abu Jahal. Pergi situ. Kalau punya orang cuci kau kena bercaco yang mana. Nah, mokak je pergi situ. Nah, ketika Abu Jahal menyepelekan Abdullah bin Mas'ud, kau pedang sana. Pedang tadi itu kalau ditogaan lebih tinggi lo pedang tu pada Abdullah bin Mas'ud. Di panjang ada meja tempat hidangan minumannya Abu Jahal tu di Abdullah bin Mas'ud. Diambilnya pedang tu dua belah tangan, diayunnya dengan wah. Di ujung itu ditebas, langsung putih leher Abu Jahal. Putus leher Abu Jahal, diambil kepala Abu Jahal tu di Abdullah bin Mas'ud. Jadi yang membunuh orang gadang tu orang ketek, Pak. Jadi kalau je lah orang godang-godang tu lulusan tali mati dan nak keteknya lah. Diambil kepala Abu Jahal tadi di Abdullah bin Mas'ud, dibawa ke Rasulullah. Ya Rasulullah, tengok ya Rasulullah. Nabi terkejut. Tak ada orang bisa membunuh Abu Jahal, panglima perang, orang paling bagak. Ya? Jadi kata Nabi ke Abdullah bin Mas'ud, lima kata tak. Kenapa engkau bunuh? Kenapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa mau solat di sini depan. Lima kata tak. Kenapa engkau bunuh? Kece Abdullah bin Mas'ud, kisas ya Rasulullah. Al-udhunu bil-udhunin. Telinga dengan telinga ya Rasulullah. Iya telinga, tapi apa langsung dari siko? Kece Abdullah bin Mas'ud, wa ra'su ziyadah. Kepala ku bonusnya ke ya Rasulullah.
Jadi telinga je telinga. Saya nak ancak dah, ancak pangkir di siku ni lah. Pak, langsung telinga tak bawa, mata tak bawa, hidung tak bawa. Artinya orang yang kuat imannya, tak getar sedikit pun dengan musuh, itulah dia Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala. Nah, kecil Abdullah bin Mas'ud apa sifatnya seorang muslim? Kalau dia seorang muslim, kalau dia seorang mukmin, dia akan memiliki 3 sifat. Mana dia 3 sifat itu? Pertama, ajibud da'i. Muslim tu orang yang memenuhi undangan orang. Kalau ada orang mengundangnya, dia datangi, itu tandanya muslim. Kalau ada orang mengundangnya, Pak, anak kami ke Baradet, Pak, tanggal sekian-sekian datang ya Pak, dia datangi undang orang tu tandanya muslim. Merasa terhutang, merasa berat dia kalau dia tidak datang ke undangan orang, itu tandanya orang muslim. Nah, itu dia. Makanya Nabi SAW salah satu sifat kemuliaan Rasulullah apa? Yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Sifat Nabi Muhammad memenuhi undangan orang yang mengundangnya. Tak pantang dan Nabi nak orang miskin mengundang, nak orang bansik mengundang, nak orang beban. Tak ada. Yuhibbul fuqara. Orang miskin pun mengundang Nabi, Nabi datang. Walaupun cuma untuk minta didoakan saja, Nabi datang. Begitu sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat hadis, ada salah seorang sahabat membuat rumah baru. Dia ingin rumahnya tu Nabi salat mendoakan rumahnya. Dia ingin Nabi salat 2 rakaat di rumahnya tu agar rumahnya tadi mendapatkan keberkahan. Itunya dalilnya, ada istilahnya walimah apa, doa syukuran pindah rumah tu. Itunya dalilnya. Jadi kecil sahabat ke Rasulullah subuh tu, ya Rasulullah, kami lah baru membuat rumah ya Rasulullah. Kami ingin rumah kami ini berkah. Kami ingin engkau salat di rumah kami ini ya Rasulullah, walaupun 2 rakaat ya Rasulullah. Jawaban Nabi, ya Allah, sejuk hati mendengar jawaban Nabi. Kata Nabi, baik, insya-Allah sebelum zuhur aku akan ke rumah engkau, kata Rasulullah. Tak pernah Nabi menolak. Alai ada daging ayam mereka. Tak ada Nabi bertanya itu. Alai sembelih kambing mereka. Tak ada. Alai ada makan mereka. Tak ada. Jadi kata Nabi, sebelum zuhur aku akan sampai ke rumah engkau nanti, kata Nabi. Berjalanlah Nabi surangkan. Yang diundang Rasulullah. Jalan Nabi. Berjalan Nabi, datang Nabi. Lah sampai ke rumah orang tu Nabi mengucapkan salam. Assalamualaikum, kata Rasulullah. Keluarga ada di dalam, orang ada di dalam, inyo ju bini ju anak-anaknya di dalam tu. Nyo jawab saja, Waalaikumsalam. Nabi tak terangah. Diulang dek Nabi balik. Assalamualaikum, kecik Nabi. Jawab bersama-sama ju keluarga, satu keluarga dalam kawan. Waalaikumsalam. Nyo ulang balik dek Nabi. Assalamualaikum. Kan boleh 3 kali ya. Dalam hadis Nabi katakan, iza sta'zana ahadukum ila baiti akhih. Siapa yang meminta izin untuk bertamu ke rumah saudaranya, maka minta izin tu boleh 3 kali. Fa'ilam ya'zin, kalau tak dijawabnya, farji' balik pulang. Kali yang ketiga dibaca dan Nabi, Assalamualaikum, kecik Nabi. Tak juga ada baru menjawab salam Nabi. Akhirnya Nabi pulang. Balik Nabi. Sekitar 50 meter Nabi keluar apa namanya dari rumah, balik dari rumah tadi tu. Buka lah pintu de orang rumah tadi, sekeluarga yang mengundang Nabi tadi, sambil menjawab salam Nabi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi memandang ke belakang. Kecik Nabi, kalian ada di dalam rumah? Ada ya Rasulullah. Kenapa kalian tak jawab salam saya, kata Rasulullah. Kata sahabat Nabi tadi, kami menjawab salam engkau ya Rasulullah. Tapi kenapa tak terdengar oleh saya, kata Rasulullah. Kami menjawabnya pelan saja ya Rasulullah. Kenapa tak kalian keraskan? Kata sahabat tadi, kami tidak menginginkan doa yang engkau berikan kepada kami itu cuma sekali saja ya Rasulullah. Kami ingin doa engkau berikan kepada kami itu berkali-kali, lebih banyak dan lebih banyak lagi. Kan doa tu, Assalamualaikum, selamat di atas kamu. Kan doa tu. Kau yang berdoa Nabi.
Kalau capek dijawab dari sahabat, sekali itu dapat doa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada lah dah. Tak dapat doa lah dah. Jadi sahabatku ingin Nabi itu mendoakannya terus menerus. Selamat di atas kalian. Apalagi yang berdoa Nabi, selamat kepada kalian. Begitu saking hausnya sahabat dapat ingin mendapatkan sebuah doa dan keberkahan daripada Nabi SAW. Nah, itu dia. Itu bisa Nabi tu nyawak je bila bertemu ke rumah orang 3 kali tu. Tak ada kau imau lah, keluar lalai lah 3 kali kau kata. Tak perlu dah sekali itu cukup kalau kita dengar azan dengar salam orang langsung dijawab. Setelah itu kata Rasulullah, di mana yang engkau inginkan aku salat di tempat yang mana? Jadi kata sahabat tadi, aku menginginkan engkau salat di sana ya Rasulullah. Tak. Nabi pergi ke tempat itu, sejadah pun dibentangkan oleh sahibul hajat. Nabi pun salat 2 rakaat ke tempat itu. Itulah ajibud da'i, sifatnya seorang muslim memenuhi undangan orang yang mengundangnya. Jadi awak kalau diundang orang datangi undangan tu. Jangan awak tengok. Kadang masyarakat awak tu kadang payah pula ni. Dia tengok undangan tu. Tengok undangan kau yang orang miskin mengundang kau tu orang kaya. Kalau orang kaya datang awak. Tengok di harga undangan. Undangannya harganya 50,000, 40,000. Lah tak bayang dah awak tu snack makanannya tu. Ada gado-gado, because sudah tu je cindu lah, sudah tu je estebak lah, sudah tu je sate lah. Pada misi amplop 50,000 nya. Makan sebagai lilian dah, tawaf namanya tu. Tawafnya sudah siko je lah. Nyo je nampak dia orang. Tapi kalau orang miskin yang mengundang, orang miskin yang pesta, orang miskin yang berelek, tak ada kita nak datang. Kenapa? Kata bayanglah dia awak. Paling karih beku sambanya ayam randang tu kok kalai. Tak tahu lu aja beku tanya ngene. Tak, Nabi Muhammad tak seperti itu sifat Nabi Muhammad. Yuhibbul fuqara awal masakin. Nabi Muhammad memenuhi undangan orang walaupun yang mengundang tu orang fakir, walaupun yang mengundang tu orang miskin. Begitulah dekatnya Nabi Muhammad dengan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sifat daripada sifat seorang muslim ajibud da'i, memenuhi undangan orang yang mengundangnya. Yang kedua sifat seorang muslim mana? Wala taruddul hadiyata. Nah, kalau awak faham gitu, tahu gitu seorang muslim. Yang kedua, wala taruddul hadiyata, dan tidak menolak dia akan hadiah. Orang bagi awak hadiah je ditolak. Hadiah salah satu pemberian yang diberikan oleh seorang kepada kita, boleh dalam kacamata syariat kita menerima hadiah. Walaupun kita kaya, yang tak boleh awak terima zakat. Kalau awak orang kaya, awak orang mampu, zakat tak boleh kita terima. Tapi kalau hadiah, boleh. Nabi SAW syariatkan menerima hadiah. Bahkan kata Nabi apa? Tahadu tahabbu. Hadisnya sahih. Saling bertukar hadiahlah kamu, kata Rasulullah. Tahabbu, agar kalian saling sayang menyayangi. Nyobalian wak ada orang kain sarung, agi pula orang tu baju koko. Tu maksud. Nyobalian wak ada orang mukena, boleh pula orang tu tarompa tu jilbab. Tu kecik Nabi. Tahadu tahabbu. Saling bertukar hadiahlah kalian, maka kalian akan saling cinta mencintai. Itu Nabi Muhammad. Maka ada istilahnya, kalau di Arab itu tu tabadul hadaya nama. Dia awak tu sebenarnya ada je tabadul hadaya. Amak-amak awak dulu mengamalkan itu. Masak beko gulai cubadak tu bahasa beko sapiriang. Ke mana? Antan ke rumah si Anu. Bantan ke rumah si Anu gulai cubadak. Nan si Anu nama dapat gulai cubadak ko sedang membuat wajibnya. Abantan pula je wajib tu beko tu maju piriang tu balik tadi. Tu tabadul hadaya. Itulah sunnah Nabi, itulah syariat. Kini tu tak ada lah. Tak apa tak ada lah. Nak membuat gulai cubadak tu nak ada banyak pandai gini lah. Nak membuat galamai, nak membuat wajib tu nak ada banyak yang pandai gini lah. Dulu mak-mak wajib tu. Malu mantan piring kosong tu ke rumah orang tu Tuhan. Malu dulu aib.
Bayi isi je tu walaupun roti gabin isinya 5,000 ya. Sekenapa? Tabadul hadaya, mengamalkan hadis Nabi. Tahadu tahabbu, saling bertukar hadiahlah kalian agar kalian saling mencintai, kata Nabi. Wak buat saten tan ke orang tu, nyo membuatnya membuat apa nyo beko punya apa katan durian nyantan bulok kawak tu saling tabadul hadaya. Tu dianjurkan dalam kacamata syariat untuk memupuk kasih sayang di antara kita. Nah, kini awak tak ada lah. Ya, kadang lah tungguk tinggi piring orang di rumah awak. Awak tak juga ada niat nak mantan. Nak tengok. Niat dia orang, alhamdulillah. Jantan dia orang, alhamdulillah. Nan awak membagi, membalas tu tak ada. Pada antan lah, jangan tunggu orang menjepit piringnya ke rumah awak lu. Kesampai orang menjepit piring ke rumah awak. Lah banyak mungkin piring kami di rumah kalian tak. Anda ada malu lah tu dah. Kalau muda itu, makanya malu tu penting. Budaya malu tu harus ada. Maka Nabi katakan al-haya'u minal iman. Malu tu sebagian daripada iman. Kalau malu tak ada, tu tanda iman tak ada. Kalau malu tak ada, tu tanda iman dah rusak. Malu penting pak. Kalau orang dulu memang malu tu. Kalau nampak semondo mandi di tepian tu, itu nak tolak dawak mandi tu dah. Bertunggu semondo tu selesai mandi dulu, baru buat mandi. Dia ada apa? Ada malu. Itu yang makan mintua makan tu nak tolak awak makan je mintua tu. Mintua tu pun pada itu. Nampak awak makan tu nyatanya litak dia tu. Pada litaknya lapar. Tengok. Malu sogan. Makan di muka mintua sogan betul. Nyepayan dalam ketek beko suuk. Lain pula tanggapan mintua kau. Nak lama nampak sambanan awak buat dah keceknya lah. Talampau gadang beko suuk di muka mintua kau. Lain dah tanggapan inya. Mak canguk rupa menantu dan kau mahnya. Maka tu orang awak dulu tu malu makan muka mintua. Ampu sampai gini pada itu tu. Kadang makan dulu baru mintua. Kadang mintua lah baru. Kerana tadi tu malu-malu. Kini kau tak ada lah. Lah sama-sama tarik-tarik piring sambalnya je mintua kadang begitu. Perang-perang kantuiknya, kantuik belakang, mintua kantuik di muka. Malu. Kalau malu tu tanda ada iman. Mandi nak tolak mandi di tepian kalau ada mintua tu. Bertunggu mintua tu kateh tu. Kadarik nama kalau orang ngacunya. Bertunggu kateh tu. Lah sudahnya kateh kau baru lah mandi lah. Kini tak. Bertukar-tukar sabunnya je mintua tu lah buat sabun ayah-ayahnya. Lagi kau yuangannya lah. Kalau lah malu tu tak ada tu lah. Tak ada iman lah. Dah joleh orang bergotong-royong di situ tu. Ataluk dia lewat di situ tu. Tu tak saking tak ada malunya tu. Bertanya pula lah. Ngapa tu cik lah. Padahal orang bergotong-royong. Tu kan utak ni tak ada kadang begini. Masyarakat awak kau kadang entah. Makanya tu guna mengaji. Tanda rasa-rasa diri kita. Kata orang tua-tua dulu, resek tapi kain awak. Alai ada iman awak tak? Nak perlu orang menilai awak lu angku lagi beriman tak? Tak, tengok je malu. Punya malu tak awak? Kalau ada malu, tu tanda ada iman. Tapi kalau tak ada malu, orang dah jadi bergotong royong membelokkan jalan lah. Awak rumah awak situ je lewatnya. Taluk dia awak lewat di situ tak ikut bergotong royong. Tu saking nak carilah jalan yang lain. Malu awak, sogan awak. Kalau awak nakkan ikut gotong royong, sogan awak orang gotong royong. Malu awak nak ikut gotong royong. Tu tanda ada iman tu. Kau nak bertanya, ngapa tu je lah ni. Kadang sama je awak pergi birit ke masjid. Orang ke azan maghrib. Ibu-ibu pakai mukenahnya, apa-apa, pakai kain sarung, pakai baju koko, pakai kupiah. Bersobok je kawan di jalan. Taluk dia kawan tu bertanya ke awak ke mana tu je lah. Jadi orang ke azan maghrib lah, ke mana tu je. Tu tentu tak ada malu je tu. Mestinya menengok awak berjalan di muka rumahnya tu, menyuruh lainnya seketik ndaknya. Sogan awak orang ke masjid, awak nak ke masjid dah. Tu tentu ada iman tu. Aku ndak. Ke mana tu je. Ya ilah Allah. Itu kadang kesal awak kadang. Bilanya mati besok, datang anaknya, datang dengan sanaknya. Boleh ayah kami solatkan di masjid pak kecil kadang. Itu sakit hati kadang, tapi apalah cara kadang lagi. Nak pernah nampak di masjid dah. Nak nampaknya dengan masyarakat dah. Hati bu mati, datang tu anaknya dengan sanaknya, keluarganya ke pengurus masjid.
Pak le boleh ayah kami beko disolatkan di masjid Pak. Pak le boleh ayah kami diumumkan di masjid ayah kami mati Pak. Kok jahit lah pengurus-pengurus masjid kok mudah aja. Di mana ayah kalian salam muka pergi semayang? Kemananya pergi wirid salam muka ayah kalian? Di mananya salam muka? Nah gitu. Le tolok le pengurus macam itu buat ha? Tak sampai hati buat kan? Tak sampai hati gitu. Nampal yang elok imam tu lah nampal yang elok. Inya salam muka semayang tak pernah di muka orang tu. Orang tu sekali tu semua hidup bersobok jenya lah mati langsung letak di muka inya di imam tu. Cepat salam muka semayang di belakang imam. Ayo, jadi minta-minta lah di muka imam tu lah bila-bila aje lah. Jadi nio-nio pula lah itu pula. Tapi inya tak saking elok imam apa di muka mu. Ya Allah, elok dak awak tu. Berdoaan lu dak awak tu. Pada tak tentu dak awak dosa maksiat nalahnya kerajokan dah. Nak pernah dah ikut gotong royong indak, sosial indak, baca yasin indak, wirid indak, salat indak, matinya berdoa di kita tu Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah ampuni dosanya ya Allah sayanginya ya Allah. Berapa ndaknya eloknya orang awak, berapa ndaknya bagusnya seorang mukmin. Maka nak mendengar kaji kami ko ya ubek-ubek je lah hati kami ko datang je lah ke masjid pergi semayang. Pai je lah wirid. Tengok pula lah sosial gitu ke masyarakat. Kok ndak pernah ikut gotong royong, ya setidaknya beli roti gabin untuk orang gotong royong jadi je lah. Beli rokok orang untuk gotong royong jadi je lah. Penting itu. Penting. Supaya tahabu, kita saling menguatkan, saling menyayangi. Kalau awak tengok kini kon di Palestina tu, ni ya Allah ya Karim. Orang-orang Hamas ndak ada metong harga sawit je gini tu dah Pak. Ndak ada metong gaji berapa, ndak ada metong berapa tunjangan, ndak ada metong berapa panen, ndak ada. Nyo metong model apa? Masjidil Aqsa bisa wa ambil balik, bebas kita salat di Masjid Aqsa, diusir balik orang Israel. Itu jihad. Mati itulah dirindukan mereka. Maka ndak heran ada tabang rudal. Sanggup mereka pakai apa tu, pakai ya apa namanya tu, pakai yang terbang yang apa tu yang bisa masuk ke kampung pemukiman orang-orang Israel itu. Ya, jadi tidak ada istilahnya takut, kekhawatiran mereka tidak ada. Awak di situ gilo je nak menghitung harga sawit, panen menurun, tunjangan alun cair. Tak terkanang dah awak hidup ke mati ke nama kita. Tu orang lah memanglah nampaklah di pelupuk matanya serugo tu, jihad tu lah di pelupuk matanya. Kita bagaimana? Apa nanlah ada terbayang di kita jihad untuk datang ke masjid pun susah gitu. Itu memang musibah. Dan sampai Allah tutup mata hati kita sehingga kita wafat dalam keadaan su'ul khatimah. Siapa orang yang su'ul khatimah? Orang yang mati tidak membawa iman. Dia punya mati tidak membawa iman karena hubbud dunia, cinta kepada dunianya lebih tinggi sehingga tidak ada waktu untuk datang ke rumah Allah untuk ta'abbud. Jadi yang kedua, sifat seorang muslim yang kedua kata baginda Nabi, wala taruddal hadiyah, jangan ditolak hadiah. Kalau ada orang bagi awak hadiah, terima. Meminta tak boleh. Dalam syariat meminta tak boleh. Tapi kalau awaknya bagi orang hadiah, lah turun, jangan ditolak. Kecik Nabi, itu ciri seorang muslim. Apalagi kalau yang bagi awak ke seorang muslim pula. Tak Cina orang, tak pula kafir, muslim. Sama-sama muslim. Nyagi awak dengan tuan, terima lah. Kalau bisa, awak balik pula. Tahadu, tahabbu. Saling bertukar hadiahlah kamu, maka kamu akan saling mencintai. Nah gitu. Bagi pulanya hadiah, bagi pulanya hadiah. Maka kecil Nabi SAW dalam hadis, salasatul hadiyat la turad, ada 3 hadiah yang tak boleh kita tolak. Mana 3 hadiah? Kalau ada orang bagi awak 3 hadiah kau, tak boleh kita untuk menolaknya. Apa yang 3 hadiah tu? Pertama, laban. Apa arti laban? Susu. Kalau awak bagi dia orang susu, jangan ditolak. Di awak ke jarang orang bagi hadiah susu, jarang. Kalau di Arab sering, apalagi bulan-bulan Maulid, itu dibagi-bagiannya susu.
Dia suruhnya kita sallu ala Rasulillah, salawat ke Nabi, salawat ke Nabi, salawat ke Nabi, begini susu. Susu dia dia orang kepada kita, jangan awak tolak. Jangan, ni mohon maaf, lah kanyang. Nah, ni amun nak nium, jangan. Ambil susu tadi. Niu kita di muka orang tu ingin memuliakan mereka, minum seketik. Kalau awak nak niu tu, ambil tetap, bawa berikan kepada orang yang menginginkannya. Tapi jangan ditolak. Kenapa tak boleh kita tolak? Karena laban susu tu adalah minumannya ahlil jannah. Orang surga minumnya susu. Kalau awak tolak susu ko di dunia, berarti awak sama menolak untuk indak minum di surga. Kalau gitu, berarti kita tak ingin masuk surga. Jadi kalau ada orang bagi hadiah kepada kita susu, jangan tolak. Pak, silakan Pak, minum Pak. Ambil, minum, bismillah. Gitu. Nak boleh, kerana kau minuman surga. Minuman surga yang diagen kepada kita. Kalau awak tolak, berarti kita menolak minum surga. Kalau kita tolak, berarti kita tak ingin masuk surga. Nah, itu hadiah. Hadiah yang tak boleh ditolak yang kedua adalah misk, air raihanah. Misk apa? Wangi-wangian, parfum, jangan ditolak. Biasanya jemaah tabligh orang kawak ke solat hanya keluar dia parfumnya tu. Kan biasanya dia colek kawak gitu. Jangan ditolak. Walaupun kadang tak suka kita dengan parfum tu. Nyagi ambil saja lo. Ambil buat baun. Suka kita, lap ke baju kita. Kalau tak suka kita, tahan aja di tangan. Terserah nak buat lapan ke kaki, buat ke mana terserah. Tapi jangan ditolak. Jangan ditolak. Kadang memang parfum nanya lagi dek kawan ku, kadang memang tak lo tolak dak membaunan kadang bagaimana. Ya dari namanya je lah takut ada malaikat subuh bagi nama. Dan malaikat subuh bagi nama ini tak mampu kita untuk menghirupnya. Tapi jangan ditolak. Kenapa tak boleh menolak parfum tadi? Fa innal malaikata yuhibbuha. Malaikat tu suka je wangi-wangian tu. Makanya dalam hadis Sahih Bukhari itu dibakar bukhur. Pas ada Nabi menyukai membakar bukhur tu yang wangi-wangian tu. Malaikat suka. Jadi kalau awak benci kita kepada yang wangi-wangi, berarti awak tak suka awak malaikat tu ada pada kita. Tak ni awak berarti malaikat tu bersama kita. Nah, itu dia. Yang ketiga hadiah yang tak boleh ditolak apa? Dalam hadis tu apa? Bantal, tempat duduk, kursi. Awak ada tempat awak bertamu ke rumah orang, disediakan di orang tempat duduk. Jangan ditolak, duduklah di situ. Jangan bawa basa-basi pula, jangan lembu di bawah salam. Kalau lah dia sediakan orang tu, duduk salah. Begitu kecek Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Masuk waktu Islam. Satu lagi kata Nabi, apa ciri seorang muslim? Yang ketiga, dia sifat seorang muslim yang ketiga, wala tadribul muslimin, dan dia tidak memukul akan sesama muslim. Nah, itu tandanya orang muslim. Makanya Pak, jangan capek main tangan. Jangan capek setinggi apapun emosi awak, jangan capek main tangan. Tengok dulu, kau kawan kau muslim tak? Kau kawan kau muslim tak usah. Jangan tahan tangan kita. Ya, ada kadang orang memang ringan tangan. Tersenggol aja tonya dia onda hazab orang Honda tadi di tempeleng ni. Ditangani dia. Nak, Nabi tak menganjurkan seperti itu. Wala tadribul muslim. Sifat seorang muslim tu nak nium meninju, nak nium memukul saudaranya muslim. Apapun kesalahan dia akan selesaikan dengan yang baik. Nya selesaikan je yang elok-elok. Nya selesaikan dengan tenang hati. Itunya seorang muslim. Maka kalau awak marah, tahan marah. Jangan sampai main tangan apalagi kepada saudara muslim. Hilang ciri sifat muslim di tubuh kita kalau kita cepat menangani saudara semuslim. Apalagi kalau nawak tangan itu bini awak pula. Nawak tangan itu anak awak pula. Nawak tangan tentu tidak, lebih lagi tidak dibolehkan dalam kacamata Islam. Jadi inilah sifat seorang muslim yang digambarkan dalam riwayat hadis Abdullah bin Mas'ud ini. Yang pertama ketika diundangnya datang, kemudian ini ndak pula menolak hadiah,
kalau ada hadiahnya terima dan dia tidak memukul saudaranya semuslim. Itulah kajian kita, mudah-mudahan bermanfaat. Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mohon maaf, wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.